Иларион. Иларион, ӑҫта? Командировкӑра. Мӗн пулнӑ? Ним те пулман. Ҫӑхав килчӗ. Илларион, ҫулпуҫа, тӗрке тенӗ. Эп ку хута ҫунтарса яма та пултарап. Хӑвӑнтан килет. Эреке пур-и? Кай кунтан! НКВД пуҫлӑхӗ Кашкӑр Кули. Атте килте ҫук чухне аннене мӑшкӑлать. Ҫак тискер ӗҫе пула пирӗн ҫемье арканса кайрӗ. Аттепе анне уйрӑлчӗҫ. Аттене республикӑн кӑнтӑр енче вырнаҫнӑ Аслӑ Арапуҫ ялне райкома куҫарчӗҫ. Вуникӗ ҫула ҫитсен анне мана атте патне ӑсатрӗ. Мӗнле ҫитрӗн? Чиперех. Анне сана балусене парчӗ. Ах, тата анне ҫыру пасарчӗ. Эс шӑнтӑн пуль. Час чай лартса ярап. Сывӑ Илларион, ырӑ кун, ырӑ сехет тӗлне пултӑр манӑн илемсӗр почеркпа ҫырнӑ ҫырӑва илсе вулама. Ҫак ҫырӑва сана чӑннине пӗлтерес тесе ҫыратӑп. Эс командировкӑраччӗ ун чухне. Кашкӑр Коли пирӗн киле пырса кӗчӗ. Хӑй самаях хӗренкӗ. Эп Иллариона арестлеме килтӗм тет. Эпӗ ҫав тери хӑраса ӳкрӗм. Пуҫларӑм макӑрма. Ку калать, ак, ун ҫине анонимка килнӗ тет. Ӑна эп ҫунтарса яма та пултаратӑп. Ҫунтарса яраби ҫукӗ санран килет тет. Ҫапла. Сана тӗрмерен ҫӑлас тесе хам тамӑка кӗрсе ӳкрӗм. Эсӗ, Илларион, каҫар ӗнтӗ мана. Сывӑ юл. Шӑпа пӳрсен, тен, курнӑҫӑпӑр та. Салампа сана чунтан хисеплекен Христина. Эсрел, ил тӑшман чунне, тетӗм пулса вӗҫсе кайтӑр. Кунта килсе ан кӗтӗр. Усал тӑшман тӑкӑрлӑкра хӑрӑк шӑлчара тип туптӑр. Нисса Никифоровна, апат пиҫни? Пиҫнипе пӗрех. Эс салтӑннӑ ҫӑвӑннӑ ҫӗре хатӗр те пулӗ. Ман васкамалла. Часрах антар апла. Ну, каласа пар. Мӗнле пурӑнатӑн ҫӗнӗ аҫупа? Вӑл ман атте мар. Аннӳ чирлемест пуль? Ҫук. Сан шкула каймалла мар-и халь? Мана ани пилӗкмӗш класа ямарӗ. Ма ямарӗ? Йӑлан кунта. Шкула каям. Ниса Никифоровна малашне аннӳ вырӑнне пулать. Итле ӑна, пулӑшса пыр. Юрать, атте. Хура ҫӗлен пуҫ пулсан та, хурӑн пуҫлӑ ҫӗлен пулсан та, сар ҫӗлен пуҫ пулсан та, хӑмӑр ҫӗлен пуҫ пулсан та, ҫӗлен патши пуҫӗ пулсан та, алли ҫӗлен пуҫ пулнӑ ҫынна сыватӑп, пӗрре сӑвап, иккӗ сӑвап, виҫҫӗ сӑвап. Мӗн ӗҫлен? Алли ҫӗлен пуҫ пулнӑ ҫавна сыватӑп. Виҫҫӗшӗ те виҫҫӗсӗре кайса саланччӑр. Кам унта? Эп, Христин. Урӑлсан кил. Алкуҫ-ха. Каланӑ вӗт сана мама та ан ут тесе. Куҫ калап сана. Урӑлсан кил терӗм. Шкула каяччен кӑштапа ҫитер-ха, Нисса Никифоровна. Сан мана Нисса Никифоровна мар, анне тесе чӗнмелле. Эпирпе миҫе тӑнине пӗлетӗн-эс? Кӑмакине хутнӑ, апатне пӗҫернӗ, эс хӑрлаттарса ҫывӑрнӑ вӑхӑтра. Ҫитерен, тӑрантаран хантара. Хӑйӗнчен пӗр ырӑ сӑмах илтейместӗн. Мӗнле пӑрхӑтарсӑр ача пултӑн эс? Ме, пошла! Илюш! Эх, мӑнтарӑн ачи, епле начарланса кайнӑ. Тӑраниччен ҫисе курнӑ-ши хуть? Нисса карчӑкпа илнӗ ҫӑкӑрне те, сахӑрне те, ҫуне те, пӗренк-печенне те пытарса усрать вӗт. Эрнере пӗрех хӑйӗн Ишекре пурӑнакан йӑмӑкӗ патне леҫет. Лешӗн ачи нумай-ха та. Вот йӗксӗк. Ҫапла хӑтланмалла мар ӗнтӗ. Ача ҫӑварӗнчи апата туртса илни – чӗр ҫылӑх. Вӑл ҫыншӑн айӑплӑ мар вӗт. Да. Ашшӗ ҫакна пӗлмест те пулас. Яланах командировкӑра. А-а-а, сӗтӗрӗнсе ҫитрӗ ҫупкӑн. Ман кунта сан хура япалусене ухмалла. Ме! Ҫуху япалусене! Нумай пӗтер супӑнне! Ма сирпӗтен шывне? Ан хур хӑвӑн ирсӗр япалусене ман саппун ҫумне. Митяҫ, турчнашка! Сан шӑшлӑ кӗпӳсене чӳхеме каппӑр. Анисса, Кӗпе чӳхеме кайрӑн тем. Кайрӑмӑр та-ха, лаши чӑхӑмлать-ха тем. Сӗллине паман пуль. Лайӑхрах чӳхе! Тепӗр хут чӳхе! Тӑмалӑ! Не утаймас, не туртаймас. Ӑҫтан тупӑнтӑн эс? Ман пуҫҫине. Инкек ҫӑпати. Эсрел ут хӑвӑртрах! Сывла. Ан сывла. Чулкуне. А, ате. Илларион Титович, ачан, а витаминоз? А витаминоз? Ма? Апат ҫитменнине пула. Ниса Никифоровна! Эс, Митина, ҫитерместӗн-и? Йӗс пур вӗт вӑл. Пит тиркет апата. Яшкине сыпса та пӑхмасть. Шӑл таптарса ҫитрӗм ӗнтӗ унпа. Ямалла чиперех хутямӑш патне каялла. Ӗҫрен-и? Ӗҫрен. Йӑмӑк патне кайса килесшӗн те ҫӗр выртмаллах пулать пуль. Хӑнана-и? Ҫу, капла курмалла кӑна ӗҫ. Миття сирӗн патра ҫӗр выртма хӑварасшӑн та. Акулина алла-алла ҫӑвать. Эп те кирлӗ пулап. Ашшӗн командировки нихҫан та пӗтмес ун. Ҫӑркаштӑр-ара, вӑл пире нимпе те чӑрмантармасть. Паттӑр пулас тесен чӑх тупмакӗ ҫумалла тет. Апат ҫиме лар, атя. Мӗнле, Митя, аван-и? Аванах-ха, Якур тете. Паян Митя пирӗн пата ҫӗр каҫать. Юрать. Амӑшӗ ишӗке кайнӑ ӗнтӗ. Говорит Москва. Войска Первого Украинского фронта сегодня, 20 марта, в результате штурма и обходного маневра с флангов овладели областным и крупным промышленным центром Украины городом Винница, превращенным немцами в мощный опорный пункт обороны на Южном Буге. Во знаменование одержанной победы соединение и части, наиболее отличившиеся в боях за освобождение города Винница, представить к присвоению наименования Винницких и к награждению орденами. Сегодня, 20 марта в 21 час, Витяшке! Шыв ӑсса кӗмелле. Та ҫӳрет ҫавӑн нимӗн те сурух. Ах! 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 Ах, шуйттан! Ах! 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 Ах, шуйттан! Ах! Мӗн пулчӗ, Ниса? Ах! Ах, ҫав Миттюша! Миттюш ӳкерчӗ сана! Миттюша! Ҫав усал пӑрланта! Ҫав шуйттан ӳкерчӗ мана! Халех ҫапла та. Митя, вуласа пӑх-ха, мӗнле пек? Ман ырӑ кӑвакарчӑнӑм, аннеҫӗм, каллех пӗччен, каллех эс айкра. Каллех ак тӗлӗксем мана силеҫҫӗ. Каллех эп тунсӑхлатӑп аякра. Ҫапах хуран чакса кӑштӑртататӑн. Сана килте пур пек туйӑнать. Эс манӑҫса тула тӳшек саратӑн, аса илсен аллусем усӑнать. Халь тӑлӑп айӗнчен пӑхса выртасчӗ, эпӗ урайӗнче тӑшланине. Каллех мантан юрӑсене тӑнласчӗ, кӑштах санпа пуласчӗ ман анне. Аван сывӑ. Анчах ытла тунсӑхлӑ. Хавасларах ҫырмалла. Ырана хаҫат хатӗр пулать апла? Хатӗр пулать. Ать. Ах, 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 ах. Мӗн пулчӗ тата? Митюҫ, чутах хӗнесе пӗтеретчӗ мана, пӗр ҫине тӗртсе ӳкерчӗ. Ан калаҫ. Ӗненместӗм пулсан Акулинӑран ыйт. Юрать вӑл пулчӗ. Унсӑрӑн пӗрме ачашласан ҫапла ҫав вӑл, ача иртӗнсех каять. Митя! Кил-ха кунта. Акулина! Пулнӑ. Митя сирӗн патра мар-и? Ҫук. Илюш килте-и? Ҫывӑрать-ха. Ӗнер Митьӑпа шкулта стенд хаҫачӗ кӑларнӑ вӗсем. Ывӑнса ҫитнӗ, ҫӗрле кӑна килчӗҫ. Мӗн пулнӑ тата? Митя килтен тухса тарнӑ. Амӑш патне каймарӗ-ши? Тем пулман пуль те? Кӑнтӑрла вӑл Нисӑна тӗксе ӳкернӗ. Хам та пиҫӗххипе туртса илтӗм кӑштах. Хӑех шуса ӳкнӗ вӗт-ха. Эп ӑна хам киле кӗтсе выртартӑм. Митя ун чух Илюшпа шкула кайнӑччӗ. Вӗсем стена хаҫачӗ кӑларнӑ вӗт. Ҫавӑнпа каҫа юлнӑ. Неужли не сасуйрӗ вара? Эс ӑна ытларах ӗнен. Вӑл Митьӑна апат та ҫитермест вӗт. Йӑлт йӑмӑкӗ патне леҫет. Эсир, арҫынсем, ӑна-кӑна ним те чухламастӑр. Ачана амӑшӗпе пурӑнма чӗр тамӑк. Кайтӑр пӗрер хут амӑшӗ патне. Тӑван амӑшӗ хӑйӗн ачине пӗрех ҫапла асап кӑтартас ҫук. Сӑна тавӑраймасан сӑмсана йытта касса парап, шӑлчӗ тулӗ-ха сан хӑҫан та пулсан. Эс ху тӗллӗн мӑрьерен тӗлӗм те кӑлараймастӑн. Лайӑх тутарӑп хӑйӑп сана. Хӑвах ман пата килсен йӑлӑнӑн. Сри, шуйттан! Шӑлчӗ тулӗ-ха хӑҫан та пулсан.